Aqmescitteki karaoke klubında büyük facia. Üskütlü Abdrefi ağa karaoke klubqa kirip, maksimum ballar qazanmaq içün noğay beytlerini yırlamağa tırıştı. Neticede o reanimatsiyağa tüşti. Onıñ diagnozı, otkrıtıy troynoy perelom yazıka. Allağa şükür, ağır operatsiya bitti. Abdulfi ağa kene üskütçe laf etip olur, amma tüzülmek içün o bir yıl devamında Bekir Çobanzadeni oqumacaq, noğaylernen laf etmeycek ve diyetada kerek at etini aşamağa yasaq.